amaam tuy mo nagpintas kitin kay tadwa kalid mo adang gayanet lapu daw ang ipin mo nagmayat nga tan kaaprusan tabuok mo nakasilsileng agaya mo nagbanglo nagpundiris kitin kay ta agong mo kanyan nalabaga kay ta bibig mo o ading nga na nagpintas kan ipereng mo man kanarimat amatam limaskan mo man kay tabarukong mo nagmayat nga tan nga agkanta bibig mo kay tatakder mo kaslaro sa naroses nakashoot ka pa'y wow nakpo daw palets kay taisan mo kasla mga awis agar arapa-apak ang makililips to lips o ading anya na nagpintas kan ipereng mo man kanarimat amatam imaskan mo man day tabarukong mo nagmayat nga tan nga agkanta bibig mo kay tatakder mo kaslaro sa naroses nakashoot ka pa'y wow nagpo daw alex day taisem mo kasla mga awis agar arapa-apak ang makililips to lips o ading nga na nagpintas kan ipereng mo man kanarimat amatam imaskad mo man kay tabarukong mo nagmayat nga tan nga agkanta bibig mo o ading nga na nagpintas kan ipereng mo man kanarimat amatam imaskan mo man kay tabarukong mo nagmayat nga tan nga agkanta bibig mo o ading nga na nagpintas kan ipereng mo man kanarimat amatam imaskan mo man kay tabarukong mo nagmayat nga tan